Riperile a langutiseni leswaku maxelo ya namuntlha hi khomele yini ku ta kha ku nghenelele moya lowu titimela wu nga ta kha wu vanga timpfula ku ya fika kusukela kona kwala a Western Cape laha Cape Town nga ta kha nghenele hi mpfula kona kwala ka 60 wa ti-percent ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal laha nga ta kha nonsero mpfula leyi nga ta va yi kha ya mahlweni kona eka siku ra namuntlha ku ya fika kona kwala va Gauteng laha nga ta kha nonsero moya wo titimela na wona lowu nga ta va kha ya mahlweni kambe ta kha wu nghenele eka siku ra mindzuku kona timpfula ta kha ti ya mahlweni Gqeberha yi ta kha nonsero mpfula leyi nga ta yi kha ya mahlweni ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal Mpumalanga na yona yi ta kha nonsero mpfula leyi nga ta va yi ri kona ku ta kha nonsero mpfula yo vevuka loko hi langutisa kona kwala xifundzhenikulu xa le Limpopo xikan'we na kona kwalaha Gauteng kwalaha ku nga ta kha nonsero kona kwalaha ka 20 wa ti-percent kona Gamboko ri ta kha ri langutiseriwile loko hi langutisa kona kwalaha Eastern Cape laha kona kwalaha va Gqeberha yi nga ta kha yi nghenelerini ku ta ku na magandlati ya matimba ku ya suka kona kwalaha Cape Town ku ya fika kona kwalaha xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal laha yi nga ta va yi kha ya mahlweni na siku ra mindzuku kona ka Gamboko ta kha ri ya mahlweni ku ya fika na kona kwalaha KwaZulu-Natal na tindhawu tin'wana ta kona kwalaha Free State laha ti nga ta kha ya emahlweni kambe kona xifundzhenikulu xa le Gauteng maxelo ya ta langutiseriwa ku va yi ri ehansi nakona ku ta kha ku titimela loko langutisa kona kwala Vereeniging xikan'we kona kwala va Carltonville Pitori na yona ta kha yi langutisa maxelo ya hansi xikan'we kona kwala Joni leyi nga ta kha langutisa kwala ka 18 wa ti-degree kambe xifundzhenikulu xa le Limpopo maxelo ya ta kha langutisa ku kufumela loko langutisa kona kwala Thabazimbi Lephalale xikan'we kona kwala Vilavila kambe Giyani ku ta kha langutisa maxelo yo kufumela loko langutisa kona kwala ka Maphata ku ta kha langutisa maxelo yo saseka loko langutisa kona kwala Botsoleni kona kwala ka Malamulele Thohoyandou xikan'we kona kwala Tzaneen Phalaborwa maxelo ya ta kha langutisa ku saseka eka siku ra mindzuku ku ta kha langutisa maxelo yo titimela loko langutisa kona kwala Mpumalanga ku titimela swinene loko langutisa Standerton xikan'we kona kwala Sekhukhune emalahleni nakona kwala va Lydenburg laha nga ta kha langutisa kwala 14 wa ti-degree kambe xifundzhenikulu xa le KwaZulu-Natal ta kha langutisa ku titimela swinene ngopfu kona kwala va Kokstad xikan'we kona kwala Ladysmith Vryheid yi ta kha langutisa maxelo yo titimela swinene ngopfu eka siku ra mindzuku kona kwala ka 9 wa ti-degree kambe xifundzhenikulu xa le Eastern Cape swi ta swi fana nakona ku ta kha ku titimela swinene ngopfu 9 wa ti-degree loko hi langutisa kona kwala Willowmore kambe nakona ku ta kha langutisa maxelo yo titimela Mthatha xikan'we nakona kwala va Komani ku ta kha langutisa kona kwala ka 9 kambe ku ta kha langutisa maxelo yo titimela xikan'we nakona a Western Cape laha Cape Town yi ta kha langutisa kwala ka 15 xikan'we nakona kwala Hermanus Cape Agulhas na yona maxelo ta kha langutisa ku va ehansi swinene ku ta kha ku titimela ngopfu loko hi langutisa kona kwala a Beaufort West xikan'we nakona kwala George laha nga ta kha langutisa kona kwala ka 14 wa ti-degree kambe xifundzhenikulu xa le Northern Cape ta kha langutisa maxelo la hansi swinene loko hi langutisa kona kwala va Springbok xikan'we nakona kwala Calvinia kambe Sutherland maxelo ta kha langutisa ku va ehansi swinene xikan'we nakona kwala Kimberley DR maxelo ta kha langutisa ku va ehansi kona kwala ka 11 kambe xifundzhenikulu xa le Free State nakona maxelo ta kha langutisa ku titimela swinene ku ta kha langutisa maxelo la hansi loko hi langutisa kona kwala Vhepene laha nga ta kha langutisa kona kwala ka 15 Bethlehem yi ta kha langutisa maxelo yo titimela swinene kona kwala ka 9 wa ti-degree kambe kona North West maxelo ta kha langutisa ku kufumela loko hi langutisa kona kwala Tosca Vryburg xikan'we nakona kwala Taung maxelo ta kha langutisa ku titimela swinene a Potchefstroom nakona ku ta kha langutisa maxelo la hansi swinene ngopfu kambe Klerksdorp yi ta kha langutisa maxelo yo titimela nakona hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo ri perile.